Bekkunore patturu turu, Rebot Bhante YouTube channel-o toppettun arekko nuo episode toi toma sidu beda dangor. Ei boat-tan ede te so, lamba jure ejer, Burmese boat, ei ama boat-tan oi dokken. Ama boat-tan jagade dik diye di jai gelo obode. Ei goro girossore so, dene bange hono gor nei, ei rijebo song moddhe gurinei gor tuli agegi, ei jumano ajai. Toisong Pool adamot lungi longi, ei se baj, gaj, boat toyon gadot. Tarar olode ei pani loi jinghaniyan bajana. Gaj bejon doi, baj bejon doi, aro horoli tulon sorattun. Iyen Toisong Pool adam, Changma adam obossoi, Changma hiyong ekkan age, birat hiyong age iyot. Iyeno Toisong Pool obossoi, iyot degor. Hintu iyen Mog para, Mog agon, Mogo agon de ai. Te 20 bile sunyonge, 20-25 family agon tara iyot, Mog. Te Changma je Toisong Pool, bridge-o toledi siyen. Iyun Mokkune so, isi horoli tulodonne sorattun. Te bana tara noi, Changmayo yo tulon. Ei mag macche jarot panit dubi dubi tara poribargun palebatte gulodok, tenga pene pei. Bhat hina pore, sol hina pore, ton pat hina pore, habor suor hina pore. Aro po sabareyo lega pora siga pore. Te ei boat-tani ecche de olode Haolong sora. Balok dur ugurettun ecche, tara adam adame gurinei sol sora ecchon, rationo sol. Igun rationo sol nejadon de, iye Toijong Pool-ottun. Te tarayo je hebakkoi, 2 ghonta hoite 2.5 ghonta je hebakkoi bode. Tar pore to lumibakkoi di. Te huddurottun sol hoja eba. Maje moddhe sor oye, amattun hintu lama pore. Lami lami jei per ami. Te je lamile jei pare boat-tan. Changma adam, sumo sumi, Changma adam, idi. Iyan. Sumo sumi. To ei Sajek ujoni iyen, obossoi. Sajegor parot iyeni goran, gorani. Adamano biret age, iyot bile sunyonge 200 family haja haji agon tara. Sumo sumi Changma. To ei jagani hobor potte bana boat-toi bade hissu nei. Boat-e olode jana. To jokke ikkunu somoy ejer, pani sugebogoi, boat-tani thili thili neje pan. Jiyenit ekkana gobin age, siyenit tara boat-e jan, ar jiyenit ekka sor age, siyenit lamine lami je pan. Bije uro ek dagi obossoi jara maji agon, tara puro theli theli neje pan bajorot jeleyo. Bije uro o pan je ama boat-tanot ami jetteyo bekkun bije uro, hoyekjon bije uro oyon, te dera bacche so. Ei hul u hul tomare balukkun olo degongotte, mujungedi jiyen degeyong siyeni sela digila. Ei Toijong parot aro Sajek parot. Ei hul u hul bekkun Changma. Hintu tara jinghanigan dela hedekke gurinei tara gotton, rijebo song moddhe tara gorani. Gaj baj bijinei tara jinghani torana, ar noito jum gurinei muris biji, aro gocche biji, edekke gurinei tara jinghanigan toradon. School do age theleyo, primary school, high school nei, college nei. High schoolot udileyo tara ittun ghor bara lo pandoi, aro hostelot thei pandoi. Te paundi het age hoyekkani, te paundi hettani loiyo ekka ekka paundi hettoi noi, jar jar bej gurinei paundi het, tara to hono rokom guri jinghani toradon. Te ei manuchunor bobissot andar noi, Changmagun obossoi andar. Ei andar jinghaniyan degong. Aro olode Mijogunore, Mijogune sabi ragan. Tarare hono school, college, iye, high school no don. Edekke gurinei tara jinghanigan. Te iyun hoi so bojore te sikkito obakkoi. Sinde goro de iyun. Bobissot andar noi ei Changmagun. Homole te baledi obak ei remote area Changmagunore maje moddhe amar leader-un ekkena sanagi proyojon, henne gurinei jinghani toradon. Mui do mone goronge 400-500 bojor poredi te balet ole olakkoi, no ole nei ei manuchun. Te jenok, edokkon song tomare Rebot Bhante YouTube channel-odi ei je Toijong par aro Sajek paror Changmagunor suk dugor hoda degilung. jara aro dol dol video deg sebatte sele ekkana jara jara subscribe no goro, ekkana subscribe goro, share goro, comment goccho. Bekkunore patturu turu Rebot Bhante YouTube channel-o toppettun.